posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 24 August 2024. Bon Kalindo paja iye amati ndi president wa anthu osauka komanso ndi president wa Malawi First. Lero wayankhulapo makamaka pakuchitika kwa ngozi zimene padakali pano zikuchitika almost daily, ndipo Bon Kalindo wadandaula kwambiri. Ndipo moviyeni yake ya lero Bon Kalindo wayankhula motere: kung'alula kwa lero nding'alula koma mosweka mtima, kukulirira iwe mzanga osauka, mzanga iwe amene uli mphawi ngati ine, amene mostly iwe umakhala victim, amene olemera amakugwirisa ntchito, amene iwe awandale amakugwirisa ntchito. Ndikukulirira iwe wochokera kumsanje kukafika kuchitipa, kukulirira iwe mzanga ochokera kunkhotakota mpaka kumchinji, kunena kuti ino sapano yakwana nthawi yonena kuti aliyense wa ife agwade pansi apemphere, chifukwa ziko ili sopano silili bwino. Ino tangoganizani kuchokera mu Juni kuzafika siku la lero, ngozi zokha ngozi zake zoopsa. Iwe kodi wabadwa lero? Kodi iwe wabadwa liti? Kodi zimene zikuchitika ziunamba wazionapo moyo wako wonse? Nanga zimene zindi chani? Ngakhale kuti andale amati akalowa mboma amakapanga malamulo opseza ndicho linga kuti apana anthu asamalankhule za kukhosi kwawo. Koma ine lero chondigwera chindigwere, ndipo ndimanga ndimange, koma ine ndinene chilungamo kunena kuti pamene pafika zikoli iyi ndi imene imatchedwa kuti sataniki. Izi ndi zimene zimanenedwa kuti ufiti. Ena amati akalowa mboma amakapangako malamulo otchinjiriza za ufiti zawozo, otchinjiriza za satanikizo, ndicho linga kuti anthu akamalankhula zimene zikuti muziko munomo muli ufiti, muziko muno muli asataniki, akufuna azitenga magazi a anthu wazimangidwa. Koma izi chilungamo chake nchonena kuti pamene zafikapa si za mulunguso izi ayi, chifukwa mulungu amene mukumuziwa inu ndi ineyo, mulungu wathu sangalolere kuti anthu azifa chonchi. Anthu azifa pakana ena ndikumapserera mminibasi. So kairo ona nukumango jambula mwalamo kuti mwina aitanise galimoto ya fire. Amene pafika apa ndi chazimanenedwa kuti ufiti, makamaka nyengwe inoyo imene tikuyandikira kuzisankho. Kuteroko mausogoleri enawo amakhala kuti ali ndi mapangano ena amene ifeyo sitikuwadziwa, chifukwa chibadwireni inu ndi ine mwina zimene zikuchitikazi kwa ambiri ife tikuziona koyamba. Anthu andale ndi anthu opsa, makamaka likakhala ziko lopempha palitu kupempha kwina kumene umakapemphako kumaonongesa miyoyo ya anako. Ndipo abale anga ndikufuna ndikupempheni inu abale anga amalawi kuna kulikonse, makamaka inu osauka, ndikukupemphani ine president wanu kuti nthawi ino ndiyofunika tipempherere zikoli, chifukwa tikadalira anthu opemphera onso ambiri ayiwo ndi asataniki. Amangovala mzovalazo ndikumanyamula mabaibulo ndikumalalika ndikumatchuka, koma pakati pa usiku ndi amenenso akuphaso anthuso. Tisamudalire munthu wopemphera lero, ziko linavuta. Ambiriwa amangopangira izi ncholinga kuti showbiz anthu muziaona ngati ndi wopemphera koma asali wopemphera. Anthu amene wande amene ali woopsaso kwambiri. Ndiye kuli bwino iwe ndi ine tigwade pansi tipempherere zikoli. Mulungu wathu salephera, mulungu wathu ndi wokonda, ndipo apangapo kanthu, chifukwa ngozi zindiye zanyanya. Kuchokera kuthyolo, kuchokera kumsanje, kuchokera kuluchenza, kusalima, kukasungu, pena paliponse mulilongwe, ngozi zoopsa zokha.
This is not normal. This is very very serious. Ndipo pakufunikira kuti Amalawi tivale zilimbe timupemphe mulungu wathu achitepo kanthu, chifukwa izi sizinayambe zachitikapo. Matenda, ngozi, zimene zikuchitika daily ndi zodabwisa kwambiri. Choncho ndikupempheni Amalawi kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti timpangise Satana manyazi, chifukwa izi sizanomo, izi siza mulungu. Zikanakhala za mulungu tikanaziziwa ifeyo amene timakhulupirira ife, amene tabadwapo mbuyo mukuchekera ma 50, 60, 70, 80, 90s. Izi zikuchitika ku Malawi kuno zindi za chilendo. Mapempha ziko lopempha at the age of 60, koma ndikumangopempha zosatira zake ndizi muzaphesa nazo mtundu. Ngati Amalawi sitisamala, sitipempherera ziko lathu, ngati tidalire anthu amene wawa andalewa kuti azatipulumusira ziko, izi zikuchitika zisiku lina tizadabwisidwa ziko lonse anthu atafamo, chifukwa cha mapangano ena ndi ena amene amapanga ngati asogoleri athu. Maka nthawi ino ndiye nthawi yogawa kapena yobweza mwazi kwa anthu amene anapangana mapangano awo. Ndipo izi nkhani za ufiti ngakhale m'Baibulo zilimo. Ufiti m'Baibulo mulungu ananena kale, anthu ankauluka nthawi imeneja ya Mose, ufiti ulipo. Koma chifukwa cha ife timaona ngati kaya ndi sukulu, kaya ndi chitauni, kaya ndi chani, kaya ndi kuzindikira, kaya ndi ndalama ambiri amalesa kuti ufiti uliko, sataniki iliko, pakana malamulo kunena kuti amene atazanenenzaje kuti ndi fiti amene wazimangidwa. Imene ndi plani ya anthu andale amafuna kuchinga choonacho kuti anthu asachilankhule. Anthuso amene timadalira ena ndi mafumu athu lero onse anachitidwa captured wonse. Ndalama zili pasogolo kuposa anthu. Mafumu ndi amene akanamaza lankhula zoopsazi kuzuzula mchitidwe umenewu, koma mafumu amene tikadalira aja onse anachitidwa captured. Kapena anthutu awa timanena kuti ma civil society amene akatazira nkhula zomveka bwino, komanso onse anachitidwa captured. Apapa yafikapo nthawi yonena kuti ali ndi mwana wache amugwirise. Ndipo Yesu ananena pa mtanda paja kunena kuti musandilirire ine, uzilire wekha ndi ana ako. Iyiso yafikapo nthawi ya Malawi tikuyenera tizilirire toka pakupemphera kwa mulungu, kumuuza mulungu kuti atichosere nyasi zimenezi, chifukwa tunde mtundu wa Malawi ukupita, miyoyo ikupita. Mukaonesesa amene akumwalirawo ndi anthu osauka, iwe ndi ine. Amene ali olemera ndi amene akupitirizabe kunjoya pa ziko lino lapansi. Choncho ndikufuna ndikupempheni Amalawi, osagona, osafoka. Tiyeni tipemphere mulungu atipasa mayankho, chifukwa izi zikuchitikazi sizanomo. Izi zafika pena sobano pothesedwa nzeru kumaganiza kuti koma mulungu waloleranji izi. Amene isi mulungu, anthu amene wandi a sataniki akufuna kubweza mwazi, kufuna kupanga kulukwanirisa mapangano awo amene amapangana kuseriko. Iwe ndine kulibe osamukhulupirira wandale. Anthu andale ndi opsa m'bale wanga, chifukwa atu iwe ndine ndi amene tikupita, iwo ndi amene akusala. So kairo amafuna azipanga malamulo ofuna kuphinja anthu osaukawo. Ino tangoganizani ulo milandu imene ili muno Malawi, kodi amene amamangidwawo ndi ndani? Amene twali mpilizoni mundi anthu osauka. Ndipo tikunena panopa likanakhala kuti boma ilili ndi boma loganizira anthu, bwezi pano atatulusa akaili onse azipita kwawo. M'maprizoni monse mulibe zakudya, anthu akuvutika koopsa, anthu akufa m'prizoni mukoma sakuulula, khani mbali ya sataniki yomweyo, khandi ufiti omwewo, koma azikaidi akuzunzika koopsa. Anthu athu amene ali kuzomba prizoni, Chichiri prizoni, Maula prizoni,
kaye ma prison a mizimu tithokoze a prison ena okoma mtima akumatenga ndalama zawo ndikumagulira anthu zakudya. Anthu akuzunzika koopsa ku Malawi kuno ma prison athu asandukano sipano malo opherako anthu kumangomwalira zakudya kulibe ngati angadye mwina pamwezi pajango odya tanaposi kapena Chinese osathira solo nchere amene ngati m'bale wako sukamuona ku prison go iwe usayembekezereko zabwino. So kairo ma prison mumuli anthu okalamba, anthu okuti alibe china chilichonse olo abale awo samaona amadalira kagayiwa komweka ndikukamanga mbulangete ndikudyako pang'ono masana kena ndikudzadyaso madzulo. Zinthu zafika povuta kwambiri. Ma prison athu ndi anthu osauka onse olemera ndi amene akumakhalako manyumba kwawo. Tingothokozako mwina akumakhoti chifukwa akaona kuti mulandu uwu si mulandu wamba, si mulandu wopanda ntchito akumamutulusa. Tithokoze ndithu akumakhoti inu mmangoyima pa chilungamo. A Dayton Muhone mkulu wa kumzimba uko amene anamangidwa masiku apitawo ati chifukwa chongoposta video kumutumizira nzache ya mademo anthu akupanga mademo ndikukakhala ndithu miyezi 3 ku prison muboma la Chakwera limenelo. Emo uja ankanena kuti high five uja, emo uja ankanena kuti anthu azakhala bwino uja, emo uja ankanena kuti kuntchito anthu muzapita eti koloko kuti muzapanga zina. Emo uja nthawi imene yoyo ankakhala ni ma program ofuoneka ngati akufuna akomere a Malawi kumanena kuti lachisanu lili lonse muzikasesa tizikasesa. Lero kusesa kuja kulizi matenda ali ponse kaye matenda awa ampox amene abwerawa ndiye kunotwa Malawi ndiye afatu tifa ngati nkhumba kunoko chifukwa cha usogoleri wathu olephera. Usogoleri umene umanena lero ichi mawa icho, usogoleri umene umakhoza kumanena kuti ifeyo sitikufuna kukhala ziko lopempha koma lero akukapempha njinga zakapalasa kuti azikwera. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Choncho tikuthokozeni inu amakhoti chifukwa mukupulumutsanso a Malawi osauka. Tithokoze kutulusidwa kwa a Dayton Muhone. Ine ndikuthokozeni inu amakhoti faje mukanakhala ena mukanamusiya munthu amene kukafera kundende munthu osalakwa. Judgment yanu machita kunena kuti munthu amene ndi osalakwa. Tikuthokozeni amakhoti, pitirizani kupulumutsa mtundu wa Malawi maka osauka amene akuzunzika kwambiri mu ndende mwathu. Ndizomvesa chisoni kuti kunoko ziko lathuli timakhala ngati kuno siku athu tinangobwerako ndipo akafuna kukhululuka abomawo milandu akukhululuka mwenye okhaokha. Ngati iwe uli mwenye kapena ngati iweyo ngati ukupereka funding ku MCP uziwe kuti ngati walakwa ndiye kuti ukhululukidwa. Taona ni milandu posachedwa pakunali milandu iyi ya cement imene anthu ena anatenga khadi ya president wakale ndikumakagwirisa ntchito about 5 billion. Koma nkatikati mmene muli anthu ena amwenye amene akhululukidwa. Komatu ukafusa akuti ati amwenye wati alipira msonkho umene umafunika. Nanga sipano anthu awiri a Malawiwo simukuwakhululukira chifukwa chani? Nanga iwotu anatenga khadi Anomani Chisale ndi Mukito anatenga tu khadi ya bwana wawo imene inali yokuti azigwirisa ntchito ujeni ya ulere. Panalibepo zokuti akhoza kumalipirapo duty imene inali khadi yokuti azipanga ya duty free. Ndiye nanga mulanduwo uli pati muupitiriza chifukwa chani? Popeza khadiyo inali ya duty free status ndiye awo alipira misonkho ndiye mulandu wawo uli pati. Zikungooneka kuti ku Malawi kuno timaphana tokha a Malawi timafunirana zoyipa, a Malawi sitikondana. Ndi chifukwa chake ena akumakaputa matenda uko ndikumapasa a Malawi kuti azifa nawo iwo azilemera. Koma siku lake ndi limodzi limene Mulungu azapange zozizwa. Ndipo over my dead body
over my dead body zimene zizi zikuchitikazi siku lina mulungu azazionesa, ndipo mizimu ya anthu osauka, mizimu ya anthu amene anamwalira izatimenyera ife nkhondo siku lake ndi limodzi. Ndafuna ndikulimbikiseni abale anga kuti musadandaule, tiyeni tigwade pansi. Iwe amene uli ku prison, iwe pemphera mosalekeza. Iwe osauka amene osakudya iwe kunyumba kwako, pemphera. Iwe amene ukuvutika, iwe amene ukuvutikiramo, pemphera. Siku lina mulungu azatani, azasegula kumwamba, kuzaoneka ndipo zobisika zizaoneka. Inu amene muli andale, samalirani. Pamene mukufuna kupanga zisankho, ndikupempheni Amalawi tonse, tiyeni tikasankhe asogoleri eni amene sazaphesa ziko, chifukwa zinazi kumene kukupitako lizaphesa ziko. Samalirani a opposition. Tinkakuuzani kunena kuti anzanu akukutakatani. Kubera chisankho, it is a process. Mwaziona mafiga akutulukawo, mwaona. Lero aeni Arabia kukapanga press conference yopanda ntchito, yopanda mutu, chifukwa yokuti agwidwa in the act. Samalirani zisankho za ulendo uno, sizikhala zisankho, zikhala ceremonial yongoperekeza ena kache kuti akalezere. Izi zachitika kusanje za makansalas, akanakhala kuti ndalama zijapereka ndi a opposition kuwapasa makansala kuti amusankhe munthu wina imene ili zachinyengo, za corruption, bribes, akanakhala anthu atamangidwa kale. Koma popeza apanga zimene zindi a MCP akuluakulu, it is business as usual. Malawi ndi imene amakhalira, koma siku lake ndi limodzi. Ngati simusamala inu a opposition kumenyana mukumenyana, makamaka inu a UTM, chifukwa tu abale anga ndikuuzeni, tikuuzani posachedwa pompano, nanga tikuli nkhondo ya convention ndiye ndi ku UTM. Uku mukamvako kuti anthu aphanako, musadabwe. Ndipo munya wake atazuka lero Saulo Chilimayo, ndikuona zimene zikuchitika, azagwesa msonzi. Born Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamopo, zambiri zikubwera posachedwa. Atichitire chifundo kuti mwina zinthu zithe kuchepa.